Back down. Dabi, back down. Kwɛ, kɛ osumɔɔ, ona, matsɔɔ bo nɔ ko. Okome too kaaba. Tsɛ o colleagues lɛ, mɛi ni hu ni amɛ hu amɛ agenda ji kɛ mibafee live, amɛba live lɛ. Tsɛ amɛ fɛɛ ni nyɛba. Kɛ nyɛyi six jio, nyɛyi 10 lɛ, nyɛba. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ mi akadɔŋ abutubutu. Because no lɛ, nyɛbaa nyɛyi mi. Ejaakɛ nyɛyi pii, shi kome. Shi nyɛbatua line. Nyɛna, nyɛfea one logo logo line. Kwɛ. Come on. Mayi nyɛ. Kwɛ, mayi bo. Ni etɔko mi. Ni mikɛ bo egbe naa. Ni mamɔ second one. Mayi lɛ kɛ the same energy. Kɛ nyɛyi 10, mayi nyɛyi 10 fɛɛ with the same energy. Kwɛ, bo, come on. Miikɛɛ bo akɛ shi, tamɔ, osapati fɛɛ kɛgbe kɛba, nyɛbato line. Ona, nyɛteŋ mɛi komɛi, esaaa ni nyɛnɔ mɛi komɛi ha nyɛhe, because nyɛbaa lose battle, ni mɔ ni po nyɛnɔ eha po diɛŋtsɛ, ebaashwe epa akɛ shi mɔ ko tamɔ bo yadamɔ shi, ni ekɛ Nii Ashitey Quaye yafu kada.